Bakunzi ba Magic TV, twizere ko mumeze neza. Murabona ko twe tumeze neza. Nkuko mwabibonye, twari turi muri YBS aho bagize guha babana babo amakaye, ibikoresho byo kwishure, isakoshi, birato. Mwabibonye. Reka rero tuyage na president atubwire uko vyagenze, ibibazo vya bahuye navyo meze kubisanzwe. Mumeze neza? Yego, tumeze neza. Akazina? Nitwa Mugisha Arthur. Arthur, mutwaye YBSB imyaka ingahe? Bon, ni umwaka wa kabiri. Iyi campagne Sororika yikoze irya kangahe? Ubu nyine umwaka ugira kane. Uyikora wewe nyene ari uri president? Oya, sije ndayikora. YBSP ni nini, hariho membre benshi. Wanashima yari irongoye n'umufasoni kazi yitwa Nadia. Hama campagne imyaka 2 ya mbere, umwaka wa mbere yari yitwa Linka, niwe yatwara YBSP. Wa mwaka wa kabiri yitwa James. Ego, bon, je ni umwaka wa kabiri ku gato kiwanje, mugabo campagne sije nayikoze nta membre benshi wa YBSP baritanze barabikora, kandi abashimye cyane gose naho utakimbajije. Ego, twari kubiherezako. Ngira ikindi kibazo ndashaka kumenya. Mufise abana bangahe mwahaye? Aba bana bare igitigiri kicabo ingene bangana? Ego. Twebwe dufise abana 120 mu mugambi wacu twise Education pour tous. Mugabo turafise abandi abana bashika 8 tureze, tupangiye ahantu babayeho, vyanse ko basubira mu miryango, n'abanyeshuri nabo nyene. Ni kuvuga ko dufise abana 128 tuzoha, tumaze kubaha 120. Abo witi bo bumva mu kanya bo turabana, biroroshe cyane gose. N'abana tubana, bafungura YBSP, babayeho kubwa YBSP, bambara YBSP kwishuri, byose ni association ibamenya. Urumva rero bose hamwe ni 128. Ego. 78, tumva ko ari abana benshi kandi bafise amaklasi atandukanye. Turavyumva yuko uko umwana aduga niko amakaye aba menshi. Bigenda gute muronka ayo makaye? Bigenze gute? Mucahe? Bigenda gute? Nibihe bibazo muhura navyo mu kuronka ayo makaye? Gukora ibi bintu biragutwara icya mbere umwanya, biragutwara uburyo bw'iwawe, ngene wideplasa canke utelefone hirya no hino, wandika makete, ukagira iki, bikagutwara n'umwanya wo kwiyumvira, donc n'umutwe uraruha. Nico cyonyine uvuga ko kigoye. Mugabo Imana yamabikoze, YBSP nko tuvuga ati mu rukundo rumwe, Abarundi je nasanze bakundana, Abarundi nasanze bakundana, batwandikira n'ukuri. Ntibikigoye cyane nka kera. Kera byari bigoye kuko abantu benshi bari bwabone ibikorwa byacu, byari bigoye. Mugabo ubunye ntibirakunda neza ngo tuvyifuza, mugabo aho bigeze turashima Imana ko nk'ubunye mbonye ko twabahaye byose: ishakoshi, ibirato, uniforme n'amakaye byose. Umwaka wese twabaye mu mashashi, tubana ihamba mbiri. Urumva rero buke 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 bigenda biratera imbere. Rero uburyo tubukora nkuko tubajije, n'abagenzi benshi barabivuga ku maradiyo, hama bakadukontakta. Hariho cyane cyane kwanza mbona akaryo, kwanza hariho association iba itari hafi, iri mu gihugu ca Leta Zunze Ubumwe bwa Amerika yitwa BOD, yarashoboye gukora campagne online, yakora fundraising online. Ni ukuri warashimanye, twari tuzinanye, n'uno munsi ndababona ku ma réseaux sociaux, ahubwo aho bari hose BOD ndabashimiye rwose, Imana ibahezagire aho bari hose. Kubera kuri witwa Alice, hari witwa Alice, vraiment nararaba bati Alice, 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 uwo muntu kabisa umunsi nahuye nzo muha yambi. Yakoze, yadufashije cyane rwose, arabimanaginga byose, hafi moitié byo twari dukeneye nibo bashoboye kubura turonsa. Hama turashimira cyane na France Foundation, asanzwe ni umuwambe wa IBSP, mbwa yagiye hanze kwiga, yashoboye kugura amashakoshi atari makeya, si yose, mbwa yashoboye kugura amashakoshi atari makeya ashika 70 arenga gatoya. Urumva n'abagenzi, dufise abagenzi benshi, ni benshi. Hariho n'iyitwa Kwazo Fashion, nabo nyene badufashije, nabo nyene bama badufasha, bobo bavuze ko bazoguma badufasha umwaka wose. Mbe n'abandi nabasavye bazoza dufasha shakane shakane. Mwe two turagerageza turondera abantu bafise uburyo, nk'ama organisation ateye imbere, ama organisation afise uburyo bukwiriye, ntidusubire ko natwebwe ugwaruka ruba rukeneye kuja mu vy'iwabo. Rero ukuntu babona ngaha anye, ejo so bazoba bari baguma bahindagurika, rero bica bigorana cyane gose. Mbwa iyo uronse organisation uvuga ati jewe ndashaka kubikora ku mwaka ku mwaka, kuko abana turifuza yuko mu myaka nkine bazoba bavyikora abavyeyi babo, tuko turakora n'abavyeyi babo, tubaforme bashobore kudandaza, bashobore kwiyungungana. Hariho formation izoba itariki 19 z'ukwezi nyene, abamama babo bige kwiyungunganya, bige kwiteza imbere, kuko ntituzokuma tuba tubaha tubaha tubaha, kuko abamambure bacu nabo nyene bafise aho tubikura, ni ma sponsor, ma abantu bagenzi benshi baratanze. Sinovuga ngo ndabaheze bose. kuko ni benshi kandi vraiment byagenze neza, ego. Hariho ikibazo gikunze kuba nk'iyo babonye ibintu, iyo ari abajene bariko barabikora, nk'iyo ugiye ntaho uradodora, bakavuga toya, mushaka yo muja kunywa inzoga cyangwa mushaka ivyo batwara bajya n'ubusuma. Abajene ubahaye bakoresha encart wiki, ivyo ntibihora bibashikiye? Ya, byaba byabaye ibintu by'iwacu rero, ibyo rero birabaho cyane. Je n'igihe tweko turategura rya événement ya Jantus event, twavuga ati twabwitumira abantu ati muzoze, parce que umuntu yaguze itike yarasoroye ikaye. Umuntu wese daye, abantu bose baje hajya, respect kuri bo, kuko umuntu wese yaguze itike yarasoroye ikaye. Mugabo nabwiye ati uguze itike ya 5000 uzoguza amakaye atanu, ko ikaye ya sanfe igurwa entre 1000, entre 1200 1400. Uvuga ngo yaye, ngo mwebwe urumva rero mwatuje kwiyo bakubonye watije nk'ahantu umuduga canke wicaye ahantu. Ya mahera. Ya mahera ashara yamaze iwe ibeswe ngo baratunze. Urumva ivyo bintu vyamaho vraiment, mugabo turamenyereye, ntiduca intege ko twarahuye navyo. Haro n'amaka ateye n'ubwoba, hamwe n'umuntu akubonye aguha icubahiro nkuko umenga nyene wararenze, orke nta kintu na kimwe. N'abantu babikora bakabishikana. Ego, hari n'abantu benshi ba carte bande tusa abagenzi, mugabo ico kibazo vraiment ash aho igihe umuntu yatihangana aba yarayirutse, aba yarabivuyemo, akabivamo akiruka. Mugabo gusa hajya ushaka gukora ikintu urima amatwi ivyo bintu, ama critiques ntabura, abantu bagutuka ntibabura, abakuguha ama titres atabaho ntibabura. Mugabo gusa wowe ubuze ico ushaka, ko déjà ndiko ndaraba barya abana, ukaraba ngene ari mwibarabara, ivyo bintu bakubwira ni utuntu duto cyane gose kuri ico kibazo uba wabonye kuri uwo mwana. Urumva rero ifoko twifokasinga cyane kuri ico kibazo kihari, gigute no gitorera inyishu. Ni ukuri ndakubesha, nta buryo dufise wa UBSP, mugabo turafise abantu, turafise aba membres bitanga cyane gose, babikunda. Hariho slogan bakunda kuvuga, si ikivugo cacu, mugabo hariho slogan bakunda kuvuga ati twa urukundo rumwe canke nanje narafashijwe. Ni utujambo bakunda kunya, ama critiques tutafitaho cyane. Tukiri muri ivyo bintu vy'abana, reka tugume mu bana. Mbega ntibishobora kuba bihereye aha murabahaye amakaye biraheze? Muri ba bantu mukurikirana abana banyu, murabashika ku ishuri mukabona yuko mbega nk'abagishitse bakadubura bikagenda gute? Muri ba bantu mubabera abavyeyi vy'ukuri? Nk'uko mwabibonye, abantu benshi batubajije ati campagne yanyu ya sorora ikaye 8 miliyoni zirenga, ko aya mahera ari menshi, ngo none gasha ngo ngiye mu isoko nkagura ikaye abana, ko 8 miliyoni zirenga ni amahera menshi. Abantu ico kibazo bakibajije cyane gose, mugabo ntibaravye ama détails ya budget kuri vyari bimeze. Twe twagize campagne n'ama frais de suivi yabo. Hari abantu batanze amahera ko ega ibintu uko urabikora uravuga ati nkeneye ko ibintu biboneka ko bigende neza. Dusaba amahera gusa ngo juste y'amakaye gusa, twasavye n'amahera afite. Urumva ni projet mu isanzwe, ni projet twa Education pour tous, ni projet nini, mugabo ko atari nini sinogira fundraising y'ama miliyoni na miliyoni. Umwanya biragoye, abantu barakenye, bari mu bibazo byinshi, turi mu bihe vya corona, abantu bose bafise motif, niko novyita, abantu bose bafise motif. Rero twagize campagne bati aya mahera tuyaronse umwana azokwiga, tuzomusuiva kw'ishuri. Twe turi en communication n'abarezi babo. Hariho team ya YBSP itwarwa n'uwitwa Lewis Barambona, yitanga cyane, ni umuhungu vraiment abikora neza, yitanga cyane, nta natanu tumuhemba. Une fois mu kwezi baragenda kuri terrain bakaduga. Turafise abana hariya mu misozi, turafise abana hariya mu Buterere, turafise abana mu za Carama hariya. Bari muri izo 78? Bari muri 120, 120 ko witiyo turabana, umva bo bafise turabana na association, donc umva bo turabaretse. 120 nibo baba mu ma quartiers atandukanye, mu ma quartiers ataratera imbere nko ruvuga. Rero Lewis ni timu yiwe yose, ku kwezi rimwe mu kwezi baragenda bakabaza bigisha ama évolution y'abana. Umuvyeyi tukayaga nawe mu kwiteza imbere, ko nitwaza kumuha ivyo bibazo vyo kwishuri ntari bushobore kuvyishura. Ni association ibikora byose. Rero abana bavuye ngahanye goya lendi turamenya suivi yabo. Umwaka uheze twarashoboye kugirana inama n'aba directrice n'abigisha babo, turicara hasi turayaga nabo ukuntu dushobora gukorana. Uno munsi mwashoboye kuza kubera bari mu tuntu twinshi, ishuri ni rya ejo, urumva ntibashobora umwanya wo kuza, mugabo tuma dukorana nabo. Rero tuvuye muri ibi rero turabakurikirana no mu ishuri, n'aba bulletins yabo bayazana kuri bureau. Urumva nitwe tuyabika ama bulletin, hama tukagira photocopie, tukazisubiza abavyeyi. Umuvyeyi tukati: "Wambonye muvyeyi, umwana wawe ngene bimeze kw'ishuri." Tukati: "Kora n'inguvu rero, umwaka uza ashobore gutera imbere cyane," kuko hari abayobewe. Simvuge ngo bose ngo baramenye, hari aba mbere nivyo, mbwaro n'abandi bayobegwa. Ntibiduca inguvu kubera turazi ahantu bavuye mw'ibarabara hari hagoye cyane rwose. Ikibazo cya nyuma, si n'ikibazo, sinzi ko wowe ufise akajambo ka nyuma ushobora kubwira abantu, abakunzi ba Magic canke ba bantu bakunzi ba YBSP bashobora kuba badashobora kuyizamo canke bashobora gufasha, kubera ko hari ibijambo bibi bumva ku hanze. Nk'iki gikorwa ciza babonye ubu, sinzi ko hari ijambo wobabwira rya nyuma. Ikintu cya mbere nubwira abantu, abakunzi ba Magic Channel TV, nuko abantu boza baritana kwa byo gufasha, kuko sivuga YBSP gusa, hari amasoso menshi. Narabonye campagne korako, nabonye, ndabashimiye, bagize neza cyane gose, ko abana bakina amakaye ni benshi, saba 70 gusa. Ko abantu biyumvire ngo yango turabasaba concurrent, ngo waje kuduconcurrence, ati no, ahubwo havuka amasoso menshi aze gufasha abana, kuko twebwe twabivuze ati ntitwofasha bose, tufata aba bana twakwemera twari twasangira muri Sunday meal, ko bahora bafungura bagasongera bara. Ubu rero turasangira chaque dimanche, bagataha muhira. Rero nitwo kwama tuyikora ku bana bose b'iBujumbura bakenye, oya. Rero leta yacu, leta nkozi, leta mvyeyi, leta nsenzi, irabikora, ifite uruhara uko ibikora, warashima. Tunabasavye nabo nyene ko tuza turakorana, kuko nk'abana 70 nukuri bayazi kugira umutima wo gufasha. Si kuvuga ko twe twishoboje, dufise ibibazo nukuri. Aha nashika muhira, umuvyeyi arambwira ati: "Uravyumva hari anye batoya banje, naho batari hafi yanje, nabo nyene bafite utundi tubazo." Umva, abashaka nabo abadashaka kena amahera, hari ibindi bibazo byinshi dufise. Si amahera gusa, hari ibibazo byinshi bihari ngaha mu gihugu. Mugabo umuntu wese ashobora gufasha uko ashoboye. Hari umuntu yatereye 1000 muri campagne Sorora Ikaye, 1000. Navuze ati uyu muntu je namubona numvuga ati merci. Mbwa bivanye na yawutanze, bivuye mu mutima, ni bon, cyarakoze. Icyo gihumbi cyarakoze vraiment, yaguze ikaye, no si ikaye imwe, amastylo abiri. Urumva ni ikintu cyataye. Rero umuntu wese ntibigeze ndabibazwa ngo ko igihugu cyacu ibibazo birimo, ushatse kuvyirana wenyene, ushatse kwikorana wenyene, ushatse ngo ndiko nditeza imbere jenyene, ahubwo gukora bigwiza, gukora ibintu bitara ko umuntu uko bikuri kose gukorabora n'umuntu na madomere atandukanye, n'umuntu agufashe gutwenga ukora korabora. Sinzi ko mwabonye ujya mama twakwimara twanyese, twamuhaye 30,000 francs, 30,000 byaramufashije. Uno munsi yatamvye, yaduhe surprise, atugira ka nimero yateguye wenyene tutavyiteze. Byari byiza cyane gose. Rero ndabwiye abantu by'amajambo byo byavuga ngo YBSP ngo baza kwifotoza, baza kugira ibiki, bijyanye n'ibintu bisanzwe bizokwamaho, ni ibintu bisanzwe. Babandanye mugabo bafashe gusa aho bari hose bafashe. Natwe turatumire, bashaka kudufasha, karibu vraiment. Udashaka kuza gufasha twebwe nta kibazo, afashe abandi. Essentiel, ikintu gikuru nuko mu Burundi tuza turafashanya, tugira umutima wo kwibako cyane gose, ukamenga turikwije uruko ari ikibazo kidasanzwe mu gihugu. Urakoze cyane. Nukuri murakoze cyane gose kandi turabashimiye cyane.